Son corps a une mémoire, mais sa mémoire n'a pas de corps. Vivant chaque jour à travers sa perte et s'intégrant au présent futur. Thank you.
That is to say, she is an elegant beast. Lorsqu'elle marchait en ville, elle pouvait ressentir dans son corps les bâtiments, les poteaux téléphoniques et le béton et les cailloux. Cela lui faisait penser à son amante. Ces simples et délectables moments lui procuraient des pensées coquines. Leur ébat amoureux faisait partie de la vie citadine. Des morceaux de l'acier sur un site en construction lui rappelaient l'odeur du sexe. L'intensité éphémère de ses actes lui faisait désirer les répétitions. Thank you.
body has memory, but her memory has no body. Living daily through the loss and folding into the present future. Votre environnement. Son apparence n'est qu'une illusion. Elle n'existe que par des mouvements dirigés et comme alignement temporaire, que pour disparaître et réapparaître avant que votre regard vous revienne.
Her body is your environment. Her physical form is an illusion. She exists as directional flows in temporary alignments, only to disappear and reappear before thy gaze returns to thee. As she walked around the city, she could feel buildings, telephone poles, concrete, and gravel patches in her body. It reminded her of her lover. Simple movements on her daily routes sent her into lustful states. Their acts of sex were part of the city space. Bits of steel stacked by a construction site began to smell like sex to her. She lusted after railroad ties like the sinews in her lover's shoulder clutched between her teeth. She craved the repetitions of these acts because the intensity was ephemeral. C'est-à-dire, c'est une bête élégante.